Eh ben, pour une belle noce, ben, c'était une belle noce. Il y avait, oui, d'abord, une jolie mariée. Il y avait de la famille des quatre coins de la Biose qui offrait des cochelins à pleine corbeille. Il y avait de la mangeaille à s'en foutre, voilà. Des tourtes à la sauce et des oies rôties. Avec un brigand petit vin de Saint-Y qui remontait d'avant le phylloxéra. Il y avait le vieux Pitance, un colleux de bêtises, et puis son cousin Totor, qui est au bon marché. Oh, c'est parisien, mais ils sont enragés. Des chansons à vous faire pisser dans la chemise. Il y avait des volées de jeunesse raquillantes qui dansaient en tenant les gars par le cou. Il y avait de l'amusement, de la bonne entente, des gars ben guettiaux, d'aucun même ben sous. Ah, pour une belle, mais c'est fini la noce. Au revoir à terre tout. Ben, il fait presque jour. Le Pitance, lui, s'est relevé sous le fumier de la cour. Et les parents de Bio se remontent dans leur carrosse. Si bien que les v'là plus que tous les deux à cette heure. Elle, l'enfant gâté, élevé en ville, lui, le gros fermier. Dans la cour tranquille, les coqs matineux saluent leur bonheur. Et la v'là, la jolie mariée, qui s'apprête en faisant ronron comme une petite chatte blanche, qui veut des lichas et puis des caresses. Mais quoi? Ce homme est là comme une planche, piqué vis-à-vis le pignon de sa grange. Il a reluqué le ciel d'un air si étrange. Ben, c'est Iti qui chercherait à lire dans les nuages la bonne aventure de leur jeune ménage. Et Pierre, qu'à soupir, ben, c'est tout ce que tu me comptes. Mais lui s'emportant comme une soupe au lait, non mais couillette, tu vois pas le temps qu'il fait, non? Tu vois pas la hargne qui monte? Ça va mouiller dur, et puis ce sera pas long. Mon foin, nom de Dieu, qui est pas mulon, la mangeaille au bête qui va être foutue. Allons, en route, mulon non avant que le soleil chute. Et là, voilà la jolie mariée, toute blanche, piétant dans son voile et ses falbalas, portant sur l'épaule une fourche à deux branches, l'âme toute retournée se retrouvait là. Quand il était venu lui faire sa demande dans la petite boutique où mourait son cœur, elle avait dit oui tout de suite, sans attendre, se jetant vers lui comme vers un sauveur. Elle avait dit oui sans malice, elle dont le cœur brûlait à l'air des beaux jours et que ça n'était des fouets comme un vrai supplice. Quand on a un homme, on a de l'amour. Et là, voilà, fourchant le trophin carnat, sous le désir féroce et l'aube mauvaise, aujourd'hui droit le moment qu'a devrait être bénaise, comme au paradis, au fin fond des draps. Parce que par devant d'être devenue une femme, elle est devenue une femme de paysan, dont la vie est prise comme dans un courant, entre le foin qui mouille et les vaches qui brument. Les tâches, la grippant jusqu'au creux de sa couette, mangeront les baisers sur le bord de ses lèvres, et sécheront son corps tout chaud de jeune sève, qui tombera plus frais qu'un arpent de guérouette. Les gésins bomberont son doux ventrousio. Les couches rachériront sa peau fine et pâle. Et vieille à 30 ans, traînant ses sabots, abêtie de travail et cœurée du mal, elle n'aura plus Dieu pour voir à son tour le ciel noir sur les prés, couleur d'espérance. Esclave de la terre jalouse qui commence par lui voler sa première nuit d'amour.